Allez, on peut tous chanter. ʻIa ora na tātou pāʻatoʻa nei. Tātou huiraʻatira, hīmene mai. Pōpō na tātou nō te Atua nā mua roa. ʻA māuruuru maitaʻi tātou i te Atua i te hōroʻaraʻa mai i teie ʻāruʻi nehenehe maitaʻi nō tātou. Tē nā ʻō ra te pehe Taramo 117. Haʻamaitaʻi iā Iehova e te mau nūnaʻa ē. Faʻateitei iāna e te mau taʻata atoʻa āna. Hāmani maitaʻi rahi tōna i tātou nei. E te parau mau a Iehova. E te vai maitaʻi ra. Hareruia. Pure tātou i te Atua. Te Atua, tō mātou Metua, haʻamāuruuru, haʻamaitaʻi mātou iā ʻoe. ʻO ʻoe tē tiʻa mai iā mātou i te roaraʻa o teie mahana e tae mai i teie ʻāruʻi ʻāpī tā ʻoe e faʻatomo ra iā mātou. Te Atua ē, tē ʻite mai nei ʻoe iā mātou i teie tahua tā mātou i mātau. Tā mātou e rave nei i tā mātou mau tāpura ʻohipa. Te Atua ē, ʻua ʻite mātou e faʻatupu mātou i tō ʻoe hinaʻaro, ʻeiaha tō mātou te taʻata nei. Tīaʻi pāruru ʻoe iā mātou e ʻāruʻi. E tae roa i te taime e au iā mātou e faʻaea. Terā tā mātou parau pure. I te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora hōʻē roa. ʻĀmene. Rā mai.